Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ para ajunan sadhâjâ kong-langkong. È taon samangkèn, bulân samangkèn, mosèmma panyakèt sè ko'-nako'è, kaulâ ajunan ghi' mangkèn ghi' èparèngè sehat, sempat, salamet, èlindhungè Allah. Malar moghâ ter-terrosa salamet, ter-terrosa sehat, ghi' èparèngè lanjhâng omor, ta'at dâ' ka Allah, andi' rasa mahabbah ka Rasulullah. Aponapa para bapa', para èbhu, abdhina ma' mator saka'dinto. Sè kodhu ètamennaghi mangkèn ka'dinto wali santri atabâ wali murid di lembaga pendidikan ka'dinto, mosapa cè' rajâna sokkorra, di mana sadhâjâna madrasah mangkèn sobung imtihan, è ka'dinto mabângal mabâdâ imtihan. Ghâgghâ' nèka. Wah, malara. Tamoy sè è compo' ka'dinto rè-bânarè bânnè mabâdâ imtihan, bânnè matolès imtihan, maburung imtihan. Burung. Karena pajhât terikat kalabân aturan. Tapè alhamdulillah, è dhisa Larangan Salampar, ri'-bâri'in Pak Kè Fathor alèngghi ka compo', ternyata patolos sè è compo'. Huh, can ghulâ, ma' burun, aghâgghâ' berarti kan. Pas dân ghulâ berangkat dâri ka'dissa', è dâjâ pas bâdâ tolèsan. Tolèsanna ponapa? "Jalan ditutup, ada acara." Biyasana mon bâdâ kadhi ka'dinto è mosèm pandemi mangkèn panèka tek-ngètek, adâ' mon Larangan Salampar. Gawat pokokna. Ter-terrosa salamet. Ter-terrosa sehat. Oke. Pon, marè. Jhâ' rèng dhâbuna Kè Tohir ghi' buru adhâbu. Ta' langkong, Kèyaè, marèn mènabi abu-dhâbu, abu-dhâbu sè sederhana saos, èkowa. Jhâ' bit-abit. Ya toro' aja tuan rumah adhâbu kadhi nèko. Kaulâ matora tello' saos, ta' nya'-bânnya'. Jhâ' ghighir ka kaulâ, kaulâ èpakon. Sacabis rowa. Ta' iyâ, Bu. Nomor tong. Bâdâ dhâbu neng dâlem Tarbiyatul Auladi fil Islam. Asy-Syaikh Ad-Doktor Abdullah Nasih Ulwan adhâbu, "An-nasu mafturuna ala hubbil auladi." Manossa ka'dinto enga' sèra'a bhâi. Potong nènga' napa'a bhâi. Pèlak ta' pèlak adâ' remma'a bhâi. Ka'dinto ècèpta bân Allah secara garis fitrah. Berarti mon secara garis fitrah ka'dinto aslil khilqah. Fitratallahil lati fataran nasa 'alaiha. Dhâddhi berarti aslul khilqah. Berarti ka'dinto ampon sifat dasar manusia, sè nèka ta' pot-rowet. Apa ma' atro fitrah? Tako' jhân ta' ngartè. Sifat dasar manusia ka'dinto sadhâjâna bân Allah èpastè. Bâdâ kapastèyan, bâdâ hokom sè ta' dhing obâ sampè' bilâ bhâi. Ponapa? Lebur ka ana'. Mala sampè' para rabu bâdâ orèng sè akabin lebbi 10 taon pas ta' ghâdhuwân na' poto, usaha dâ' remma sè andi' ana'. Bhender? Carana dâ' remma, nambâi dâpor kadhâng. Ya, dina jhâ' ghighir, Bok. Kaulâ nèka ghun ngabâlâ pangalaman è lapangan, survei membuktikan. Mè' anja ghighir ka kaulâ. Nambâi Pas ngoca', "Bâ'-bâdâ'â sè ètèro kènto, Kè Musleh. Ta' osa wet-ruwet, ma' ruwetta sampèyan nyarè conto. Nabbhi Ibrahim bârâmma? Abit ta' ghâdhuwân pottra. Nambâi." "Andi', Pak, Nabbhi Ismail." "Iyâ, jârèya, Bok. Jhâ' ghir-ghighir, Pak." Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, "Min sunanil mursalin." Congo' neng Jami'us Shaghir. Mon tao maca kètab. Yâ, mon ta' tao, neng-enneng èdingngaghi. Jhâ' la ghighir mon. Mon abhâtangan nèka biyasana binè'an, wuh, kiamat, kiamat. Iyâ, tao kola. Ta' osa kabâlâ jâ. Jhâ' tang dhi' dâ' iyâ kèya, yo. Duh, akopa'. Mon urusan panèka pajhât la ta' nèng tabâr, ta' bisa jâ. Anapa? Atèna rèng binè' nè padâ bân kaca. Karena memang kalimatnya dalam bahasa Arab satu akar kata dengan kaca. Mar'atun wanita, mir'atun kaca. Anapa ma' rèng binè' panèka kalimatnya satu akar kata dengan kaca? Karena atèna rèng binè' nèka padâ bân kaca. Bârâmma kaca? Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Aro, aro, aro. Cè' paddhâng jhâ' pegghel. Yâ la dinah, jhâ' patè dhing-ngèdhingngaghi ngabâs ka ghulâ bhâi, man. Mala neng è Jami'us Shaghir para rabu termasuk sala sèttong lalampana manossa ghus-bhâghus, èngghi ka'dinto al-anbiya wal mursalin, wa min sunanil mursalin, èngghi ka'dinto kasratul azwaj, bânnya' rajina. Pon. Mala sampè' mangkèn ka'dinto dokter sudah mulai masuk ke ranah itu. Kadhi ponapa carana? Mangkèn nèka bâdâ rekayasa genetika. Ngangghuy ponapa? Bayi tabung. Dhâri sakèng terrona andi', tapè mènabi Syekh Muhammad bin Ismail Al-Yamani Az-Zain, pottrana Syekh Ismail Al-Yamani Az-Zain, Mekka neng Rusaifah, ta' kasokan sakalè mènabi proses bayi tabung. Tapi kita punya pembahasan di Bahtsul Masail, selama aèng mannina ka'dinto asli dhâri lakèna, sè binè' jhughân asli dhâri binèna, kemudian dititipkan di rahim binèna dhibi', neng Bahtsul Masail kèngèng. Tapi itu mon sebisa mungkin jangan, tapi kèngèng, tidak ada masalah. Karena napa? Karena ta' namen bibit neng è tanana orèng. Karena mon mannina orèng pas ètètèp dâ' orèng binè' laèn, berarti namen bibit è tanana. Iyâ la padâ bân sampèyan namen panjhâ', namen belta pas neng tanana orèng, ta' rèng èpeddhâng sampèyan. Tangkè. Apa polè urusan jârèya, pas èkoca' ghâbângan rowa. Jelas? Berarti tandhâ orèng-orèng ka'dinto, manossa ka'dinto sadhâjâna èpalebur bân Allah Ta'ala dâ' ka na' poto. Mala mon andi' ana' nè'-kènè' aghâ'-aghâ' panèka nèka, nèka ghâbây tambâna lesso. Alako è lowar lesso-lesso palèman ka compo', pas nemmonè na'-kana' kènè' parappa'na tèdung. Èsèyom lo'-cèlo' jâ' remma ro. Lo'-cèlo' nyaman, seggher polè. Iyâ, pokokna jâ' ngallè ka sè seddhi'ân rowa. Jân lesso. Ta' bisa, tan. Mangkèn ghulâ terro madâpa'a napa dhâri nomer sèttong? Ghulâ terro madâpa'a nèka. Rèng seppo sè samangkèn ka'dinto palèng lebur ka ana', ta' langkong, rèng seppo sè palèng lebur ka ana', èpalebur ka ana', napa'a bhâi èbâghiyâ. Kèng jhâ' sampè' bi-talebbi, mala justru kodhu dhâddhi orèng seppo sè èman, jhâ' dhâddhiyân orèng seppo sè nèserran. Ma' ranyèngan rèng ghâng-dhâghâng sowarana. Bâdâ tokang pidatona kèya è bârâ'. Kanto nè, imtihan biyasana, ompama ghi, kanto nè madrasah sè è ka'dinto nè, madrasah Kè Thohir, madrasah Kè Fathor nè, mon bâdâ imtihan, ompama pas mabâdâ karnaval, ngghi. Iyâ, rowa pur lebur, yo. Bâdâ karnaval, iyâ. Dhâri ana'an malè dhâ-padâ bân bhâlâ, malè dhâ-padâ bân tatangghâ, malè lebur yabâs bân rèng-orèng sè nyongngo' rowa. Pas akhèrra pas èdhândhâni dâlâ dâpa' ka Pekkasan. Sè tompa' pas nyarèyaghi rân-jhârânan sè bisa akemmè dhibi'. Oke. Nyèwaè ka'emma, nyèwa neng Tentenan Bârâ' otabâ ka Tentenan Tèmor. Paètanya'aghi sareng sala sèttong ustad ka'dinto. Ngabi' bârâmpa, Bu', sèwa'an, Bu'? 3 juta, Tad. Bân dhân-dhân. Ètanya'aghi bân ustad, ta. Bu', ma' 3 juta, Bu', ma' cè' larangnga. Dâremma oca'na? Kabhungana ana' ta' neng porop 3 juta, Tad. Tarèng wah bâdâ ustad sèttong napa toto. SPP sè 10.000 roma ta' majâr bân, Bu'. Apa ghâruwa kan bânnè anu ta' ndin ustad ghâruwa èko. Dhâddhi, mon urusan kana' poto, èkabbhiyâghi ngabi'â bârâmpa bhâi. Lerres ènggi? Orèng larangan salampar makabin ana' sampè' ngabi' 100 juta, ghuru. Jhâ' sakèng bâdâ kèyaè ausul èpatabâr, sampèyan nè makabin ana' 100 juta, torèna 20 jutana bâgi ka masjid, 80 pon kabbhiyâghi, ta' karèndhâ. Ta' karèndhâ. Pas ngoca' ma' ngala' nyaman dhibi' ma' kaè jârèya. Èngghi napa bhunten? Ta' bisa, ta' bisa. Maka bâdâ sèttong hadis sè èriwayataghi sareng Imam At-Tirmidzi, orèng rèya sè asal ta' cerrè', san la andi' ana' pajhân cerrè', demi ana'. Pon. Lah, mangkèn gara-gara èsto kana' poto, sampè' dhâng-kadhâng mengantarkan rèng seppo ka'dinto madhâddhi rèng seppo sè nèserran, bânnè rèng seppo sè èman. Dâremma rèng seppo sè nèserran? Mellè napa èberri', mellè napa èberri', mellè napa èberri', terro nèka èberri', terro nèka èberri', terro nèka èberri'. Ta' abhâjâng sobbhu nèser sè èjâgâ'âna, sè toko la nèser. Di-budina makè cèthagghâ eppa'an èteddhâ' sè ala pola. Èngghi napa bhunten? Mondhuk è Beddhèt la abit-abit, mondhuk è Bârâ'anyar la abit-abit. Ternyata para rabu terro mondhuk abit 7 taon, ternyata ollè sataon mènta ambu. Pas ngoca' sè eppa'an, "Iyâ la ambu nèser." Mon lambâ', mon mè' andi' ana' nèka ambu penthong, Pak. Penthong. Palèng sakonè' nèka ampon, ngobuwâghi sapè. La, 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 ngarè', ngarè', ngarè'. Boh, mayu pangarè', Pak. Iyâ, sampèyan ma' ngoca' ambu bân budhuk, Pak. Nèka mon lambâ'. Nah, mon lambâ' nèka menthong biyasa, nokol nèka biyasa. Mala mon lambâ' sè anyama rèng seppo, ka'dinto ampon èampèra, bâdâ sèttong tandhâ nyamana peccot, pas èkalongaghi sè panèka peccot, bâsa nèka. Ghuru tandhâ jhât pon. Nokol mon lambâ'. Lah, nokol ka'dinto ollè, ghi. Wah, ma' ta' ollè. Jhâ' dharbul walidi li waladihi kassamadi lizzar'i. Poko'na rèng towa ka ana' ka'dinto padâ bân pupuk buthok è ka'dinto tamanna. Empèyan namen bhâko, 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 ghuru. Bâlta, ghuru jhâ' buthok coba. Mon ta' èpatadâ' bân ola. Dhâddhi mon è ka'dinto ustad nèka parappa'na mokol, parappa'na nyobi', parappa'na mèles, jhâ' ghiri-ghiri, aro parappa'na buthok. Kèng ta' langkong dâ' sadhâjâ ustad sè bâdâ, ta' langkong, jhâ' buthok malolo mèlè ta' mèrèng. Jhâ' sakejjhâ' èbuthok, jhâ' sakejjhâ' èbuthok, jhâ' sakejjhâ' èbuthok. Iyâ, pas mèrèng jârèya. Pon. Lastarè, pon. Nomer tong, nomer duwâ', nomer tello', wah, ambu. Jhâ' ghighir ka ghulâ, ghulâ pakon tuan rumah, ghi, bro. Ghulâ jadi pasènga' parappa'na, ta' ollè jhâ' bit-abit kèyaè sakejjhâ' saos, pasederhana. Nomer duwâ'. Ghulâ matora. Nèka bagi tugas, ghi. Bagi tugas, Bapak, Ibu bagi tugas. Siap, Yu? Mangkana sampèyan nèka mon èajhâk bân para ustad, ngèrèng kerja sama. Jhâ' kerja sama malolo. Napa? Sama kerja. Hi? Ma' sakaènto. "Wa kaifa yablughul bunyanu yauman tamamahu idza kunta tabnihi wal akharu yahdimu." Dâ' remma bangunan terro èpadhâddhiyâ bangunan sè terro dhuliyâ marè. Mon bâ'en sè abângon ternyata orèng laèn sè marobhu. Ta' bisa. Can bahasa bâkna tèmor, nonsen. Omong kosong. Bagi tugas nèka, ghi? Rèng lakè' sè nyarèya bâlânjhâna bâgiyân PSPP. Rèng binè' sè ngurus sè ana'an. Ghâruwa, Arowa. Sambi negghu' bung-kembung. Sambi negghu' pentol. Karowa. Ghulâ ghi' buru sè sella' sampè' ta' patè kennèng lèbât, bâdâ ghâng-dhâghâng. Nyadhiyâ'aghi nèka, Pak. Mon empèyan ta' kèra mellè, jâ. Yâ. Pentol, jhâjhân, ès, karowa. Kan nyadhiyâ'aghi rèya. Yâ, yu. Anapa ma' nyadhiyâ'aghi bâgiyân bu-ibu? Karena bu-ibu nyambi, yâ, dhâng-kadhâng embu'en jhât ghânggu'ân polè. Ngampong, wah, ngampong, sanèka. Nèngghi, yu. Pon. Mangkèn mon bâdâ rèng atanya sanèka. Anapa rèng lakè' ka'dinto para rabu ma' urusan bâlânjhâ? Ngghi? Ma' rèng binè' urusan ana'. Kènga'è, lakè' nèka buru lalakè' ongghu, syaratna bâdâ duwâ'. Sèttong melindungi, duwâ' abâlânjhâi. "Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Abâlânjhâi bân melindungi. Nèka rèng lakè'. Dhâddhi anyama lakè' ongghu, nèka bânnè teori Imam Syafi'i, mon Imam Syafi'i bânnya' ghi', lakè' buru lakè' ongghu, biddiyana, wasiyana, warrazana, nèka ghi' bânnya'-bânnya'. La, ngonjhâng polè bhâghu lagghu'. Nèka teori secara umum, orèng lakè' ka'dinto para rabu sèttong melindungi, duwâ' ka'dinto abâlânjhâi. Abâlânjhâi. Ko' ngoca' abâlânjhâi rè ma' pas ngalèkkèk, mon, Bu. Berarti bânnya' sè ta' patè aberri' bâlânjhâ, yâ? Abba. Tèdung malolo, yâ. Aduh, padâ remma, Pak. Ko' malè ghighiri, yâ, bân mabârâ', yâ. Ta' soro'na nyoba koca' nyaman akabin bân rèng Madhurâ, kowa. Bâlânjhâna la ngala' dhibi', kowa. Ma' ta' la ngala' dhibi', jhâ' rèng jhât sabinè' sè alako. Oh, akopa', akopa'. Jhân dhâddhi. Sè lakè' rung-bârungan, yâ, yu. Dâ' remma nèka. Ma' pas temma ka sè lopot ghulâ mangkèn. Èdu'aaghi dhâr lancar rejekkèna. Dhâr bânnya', dhâr barokah. Bhâkon dhâr larangnga. Dhâr arghâ 100 sakilo ghu lako. Ya Allah. Adâ' ngara sepèda è Mekkasân, ro. Ghemmet èbelli kabbhi, kara. Ya, sapa tao mè' kosokan Allah, wah, larang ongghu ta' ghi, Pak, ghi? Dhâr arghâ 100, amin. Iyâ, dâ, iyâ la. 10 kilo. Ya, mon 10 kilo, ta' paghân 10 jâ, Tuan. Adhu. Enten, ya. Sè alako, ya Allah, ghuru panas, ghuru. Paghân 10, adhu. Nèla 100, 100. Nah, nah, nah. Palèng pas binè' wah emmasan kabbhi. Abânta wah tas-mertas panjhâlin. Dâri dimma, yu? Di tèmorna, ya, Lè'. Dâmma, yu, kabârân. Jhârèng anu rowa, Dè'. Allah. Tatangghâna sè ngabâs sek-sek padâ terro kèya, kèng tandhâ. Dhi-budhina pas aperrèyan ka sè lakè'. Mara ra ka ko' padâ terro abâi karbâi kèya. La bâi karbâi tanang ghi' ta' cothot. Iyâ kèng sè bâdâ emmas è dinna', Ka'. Pangoca', mènta bârâmpa kilo, bân. La jhâ' kiloan, Ka', bârâmpa gram dâ' iyâ, 100 gram dâ' iyâ, Ka'. Pangoca', dhu apa, bân? Bân rè soghi kèng ta' tomanè sokkorè. Mon ro nèng 100 gram, bâ'na jârèya andi' 70 kilo. È dimma, Ka'? Mas Durrahman rèya. Mara mon ta' parcajâ, tèmbhâng, yâ. Pangoca'. Ngoca' sè binè', "Dhu apa, emmas ta' nèng ngangghuy," jârèya. Pangoca' sè lakè'. Ana'na nyoro-nyoro ngangghuy apa? Mon ta' ngangghuy Mas Durrahman. Yo, yo. Halo. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Jhâ' ngoca' cocok malolo amallaghi. Sè bâdâ sokkorè, sè tadâ' jhâ' Anapa? Syukrul maujud, saidul mafqud. Nyokkorè nè'mat sè bâdâ bhâkal madhâteng nè'mat-nè'mat sè tadâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Enga' mangkèn nè sè mennang rèng ka'emma mangkèn nèka, Pak, sè mennang. Rèng dhisa. Mon rèng kottha mangkèn ngètèk. Haram ngètèk. Neggu' HP, nyongngo' TV, bân arè nemmo pengumuman positif sekian, meninggal sekian, PDP sekian, ODP sekian. Rèng larangan sè lampar ta' ngèdhing apa sè nyaman. Dâ' apa? Wa' neng Mekkasân, Masjid Jami' mangkèn, la samèter maghi abhâjâng. Empèyan apè tampè dâ'. Nyatana mon rèng dhisa adâ'. Ghân bâdâna panyakèt rèng bong-sombong ècontet bân Allah. Polana tokang pidato, sèt-makessèt neng attas panggung, ca'-makecca' è attas panggung. Capo' bâdâ corona, haram 3 bulân ta' pangajiân sakalè. Adâ' sakalè. Adâ' haram, adâ'. Adâ'. Ma' pojhur enna' matolos. Bongkowan. Makè tokang sholawat dhâddhi tokang syuting jârèya. Kan tokang sholawat jârèya. Jhâ' la adâ' onjhângan sakalè. Arapa nyuting? Ajâ rowa. Kan kancana ghulâ ghânèka. Ghânèka kadhâng dhâddhi MC, dhâddhi anu ghânèka. Kè tokang syuting jârèya. Iyâ, jhâ' adâ' onjhângan sakalè. Capo' corona. Ter salamet kabbhi, ter salamet. Ngètèk mangkèn nèka, Pak. Empèyan nèka. Mangkana dhâbuna Ibnu Sina, ghuru, "Al-wahmu nisfud da'." Was-was rè saparon panyakèt. Ghân was-was bhâi la andi' saparon panyakèt. Jhâ' la ngètèk malolo. Pas soro ngella tellor kol 2 kan ngella rè-bârè. Nèser, sè ngerremmè ajâm. Ta' èpatèdung. Aduh. Nè'-binè' warone rowa, torè nèka soro ngella tellor. Kol 2 jân, sapa jârèya? Nèka bânnya' kabhâr nèka. Jâ' iyâ, tang andi' ghi' ta' lowang. Marè tellor, pas ghi' bâdâ kabhâr anyar polè, pas kiamat malem Jum'at rowa. Ya Allah. Jâ' mara sara ghâllu orèng sè la tako' jâ' nèko tako'. Duh, ya Allah. Haram bânnya' ta' tèdung malem Jum'at, ghuru, yu. Tako' bâdâ atowat èko, ah. Kan bâdâ jân suara lengkingan kan èko, Kè? Sampè' sobbhu, jân marèn sobbhu, atèra arè kadhâng ada suara èko, ah. Langèt. La tadâ' sakalè, wah, ngèdhep, wah, marè kassa'. Jâ' la samalem ta' tèdung, iyâ, pas ta' abhâjâng Jum'at jârèya. Kiamat ongghu, wah. Mon lambâ' kan bâdâ oca' sanèka mon ghi' ta' corona. Apa ètogu'na neng salarangan salampar mon ta' mangkat ka Jakarta, èko. Adâ' capo' bâdâ corona molèya kabbhi. Lagi. Iyâ sè tennang empèyan nè, la ta' ngèdhing apa saka. Terutama sè ta' neggu' HP ghânèka nyaman. Nyaman. Jâ' ghân nyaman bhâi ta' tao, Pak, ka nyaman panyakèt. Sè Situbondo, ghuru, bâdâ rèng towa, ghuru. Sè ètanya'aghi, "Panyakèt apa, Pak?" "Buronan." Ghân nyaman bhâi ta' tao. Alhamdulillah. Torè, Kak, roko', torè roko'. Adâ apa, Kak? Torè roko'. Sènga', jâ' dhâddhiyân rèng seppo sè nèserran, tapè dhâddhi rèng seppo sè, pon. Terakhir. Ko' ngoca' bârâmpa ghi' buru jâ' tello'. Bhâi tamba dâ' lèma' ollèya dimma ko'. Nomer tello'. Wali santri mangkèn wali murid harus waspada. Ngghi? Apa kewaspadaannya? Mangkèn nèka kabâdâ'ân lebbi dekat kepada dorongan ka ana' kaangghuy èparosak tèmbhâng èpateppa'. Bhender? Èberri'na conto. Sakola mangkèn nèka serba online. Ghuruna bâdâ è roma, morèd bâdâ è roma. Padâ dung-tèdungan rèya. Hah? Èwon. Ca'èpon, HP-na ana'na nèka mon terro asakola daring. Terro asakola online ka ghuruna, Maka kodhu èssè'è pakèt, bhender? Kaulâ tanya ka sampèyan. Mon èssè'è pakèt ana'na sampèyan, nèka ajhâr apa a-TikTok? Arowa. Seppo-seppo ta' ngartè TikTok neng-neng. Aroko'. Aroko', aroko'. Anèka bhâsana na'-kana' mangkèn, tè. La, la, jhâ' ding-ngèdingngaghi sakalè, tè. La, mayu aroko', la. Wa, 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 ngoca' ro. Mon rowa segghut makè embu'-embu' a-TikTok makè. A-TikTok napa ajhâr? Arowa. Ngangghuy ubur-ubur. Hah? Heeh. Amaèn Facebook, amaèn Twitter, amaèn IG, Instagram. Dhâddhi panèka sè bâdâ rajâ'ân mudaratda tèmbhâng manfaatta. Lerres? Pas ngoca', "Èngghi dâ' remma mangkèn jhâ' sakola'an jhâ' totop. Ka'dinto ghi' ta' bisa maso' èngghi, samè èngghi?" Èngghi ta' bisa. Èjhâreng la aturan nga' panèka. È bâdâ remma, maso'a, èentarè bân polisi. Ta' maso', iyâ la kadhâ' jârèya, bâ, bâdâ. Nèka. Mangkana torè, ghulâ aberri'na jhâlân kalowar, can bhâsa bângnga tèmor, alternatif. Nah, ini, Kak. Ana' nèka mangkèn torè tapaèn. Tapaèn. Embu' tapaèn. Ngghi, Bu, ngghi? Ètapa'na dâri napa, Kè Musleh? Pèlè sala sèttong dâri tello'. Mon tello' dâ' sè mampu sakalè, torè molè, jhâ' mabâdâ pangajiân polè. Dâ' ghunana dâ'. Lambu tèdung bhâi. Nomer tong. Tapaèn kalabân cara pasaèn. Kan mon dhimèn kan arè kalahèranna èpasaè, ghi? Samangkèn, kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka lesso. Jhâ' pasa'an è bulân Ramadan, jhâ' rèng 30 arè, buru lowang 2 arè, la ngoca' alhamdulillah binè'an, alhamdulillah, la korang 28 arè. Arè kan berarti kaburu sè tellasna. Èngghi? Apasa sunnah? Malarat. Makè mam-imam khotbah neng è jit-masjid termasuk sè neggu' mik rè. Ghulâ ta' bânta kèyaè, yâ. Arèya. Yâ, mon sè laèn bâdâ sè padâ ghi' satongghâl so ghulâ berarti. Maca khotbah ghâwât neng attas panggung. Embiyan padâ ta' ngartè kèya ka artèna. Faqad warada fil khabar an sayyidil bashar annahu sallallahu alaihi wasallam qala. È bâbâ khoso', "Allah!" Padahal padâ ta' tao apa sè èkamaksod. Yâ ghâllu la. Arè kan pengalaman. "Man shama Ramadan, fa atba'ahu sittan min Syawal, fa ka'annama shamad dahr." È bâbâ aongghu. Padahal ta' tao. Aro lebur, roh. Mara mon iyâ, mon kèng artèna. Ampon rabu dâri Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi adhâbu, "Pasèra orèng sè apasa sabulân bhenteng, lengkap pasana, pas ètoro'è kalabân apowasa nem arè bulân Syawal, fa ka'annama shamad dahr, maka padâ bân apasa sataon." Kaulâ sè maca. Sè maca ta' apasa. Jhâ' ghellâ' dhâ-padâ. Sè maca ta' apasa. Sè bâbâ padâ ta' apasa kèya. Dhâddhi can malaèkat jhâ' bhentengngaghi, yâ, Lè'. Koro èbâca. Hei, halo. Mon lambâ' nèka ma' ta' patè tao ka dalil, bhender ghi? Dalilla dâ' remma? Mon dhâbuna Kè Bhetthet. Yâ, dalilla. Ta' tao ka hadis, jâ. Mon dhâbuna Kè Polaghân, arè? Adâ' ta' tao ka hadis, kèng èlakonè, wa. Wah, mon mangkèn salbut mon sè nyawa dalil. Sebagaimana dalam kitab ini, juz ini, halaman sekian, alako, ta' alako. Kan ta' patè barokah mangkèn. Gitu, gitu ya. Kèng ghâllu, bhender napa bhunten? Èngghi, tèka. Karena mangkèn nèka maso' ka sèttong zaman, qalilun fuqaha'uhu, katsirun khutaba'uhu. Sè konè' sè ngartè aghâma, cè' bânnya'an orèng kang-tokang pidato. Termasuk sè neggu' mik rè. Apidato mon lolo, aghâmana, èlmona, ta' andi' ghulâ ta'. Kèng la kadhung èonjhâng bârâmma. Dhâddhi dâ' budi nyarè sè ngartè aghâma, mon ngonjhânga. È bânnè bâ' kata ghulâ nè, kantho nyalatho. Jhâ' la ghellâ' sampèyan padâ ta' tao kèya. Dhâggi' mangkè pahongghâ padâ tho-nyalattho kèya jhâ' la. Mon ghun supporter mangkè sapa tao. Pangoca', "Dârma ghellâ' pidato." Ta' cocok, jhâ'. Arapa? Korang, ro. Aro bâjâna dâ' iyâ. Mara ongghâ sakejjhâ', Bu. Ya, ya, korse, ya. Padâ ghu' mik. Insyaallah, insyaallah. Ghulâ roko' è bâbâ. Dinah cabisna kalambiyân tangan. Ta' tho-nyalattho, yâ. Mangkana nèka, imtihan mangkèn. Nèka sombhângnga bâdâ empa' ka kèyaè. Tong, nyombhâng obâng, bagus. Dua, nyombhâng tenaga, polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Tello', nyombhâng bhânta. Bhânta malolo, kèng ta' nyombhâng, yâ. Caca malolo, mayu nyombhâng, na', mayu nyombhâng. Kèng ta' nyombhâng, yâ. Sè nyènggi, bâ' ma' ta' nyombhâng, ghun caca malolo. Engko' rè motivator. Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok la mangkat paghi' nyothok malolo. Bagus, ajâriyâ nyaman pak ngompaghi. Sè nomer empa' rè sè ta' patè nyaman, napa? Nyombhâng manglom, manglom. Mangkè sapa tao? Ta' iyâ, yu? Oke. Tapa sè nomer dua, kèngaè, mon ta' bisa sè apasa, tangè'è. Ustadz Abdus Somad ghâruwa. Ghâruwa jhân ta' pernah ghering, ta' pernah songkan bâdâ nèng è Mesir. Gara-gara ummina bilâ la kol 1, bungo, maos Fatihah 100 kalè èatorraghi ka Ustadz Abdus Somad. Allah. Dhâddhi ummina maos Fatihah 100 kalè èatorraghi ka Ustadz Abdus Somad bilâ bungo malem pokol 1. 100. Yâ, mon dhi' ana' 10. 1000, Pak. Di sampèyan ma' cè' bânnya'na, kabânnya'na. 1000. Kèng sè cè' mandina eppa'na apa embu'? Yâ embu', Kak. Anapa ma' cè' mandina embu'? Sombhângnga bânnya'an. Eppa' nèka nyombhângnga sèttong, ghun. Marè nyombhâng dina, Pak. Mon bu'-embu' nèka, sombhângnga bânnya'. Anapa? Jhâ' rèng jhât sè ètamennè. Saèngghâ ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih, walladzi khabutsa la yakhruju illa nakida." Tana sè bhâghus panèka bu'-tombu'na bhâkal tombu bhâghus kalabân èdina Pangèranna, bân tana mon kajâl jhubâ' ka'dinto ta' kèra kalowar kacuali kerrèng tatamanna. Dhâddhi bhâghus ta' bhâghus na' poto bânnè ètantowaghi eppa', ètantowaghi ibu. Mangkana ibu èkoca' al-ummu al-madrasatul ula, ibu itu adalah madrasah utama dan pertama bagi anak. Pakellar paghândhângè madrasah sè bâdâ è ka'dinto, mon èrosak bân sè compo', madrasah sè compo', lobâr, ghemmet dâ' apan sakalè. Lerres? Tapa sè nomer tello', mon ta' bisa ghi' buru tangè la ta' bisa, powasa la ta' bisa. Sadhâkaèn. Nah, sadhâka. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yukarrimahum wa yu'adzibahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman yakunu hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alim, molja'aghi ulama, hormat ulama, hormat parjuwangan, hormat aghâma. Maka sapa orèng jârèya la ngormat ka ulama, la ta' bângal ka ulama, pas ghi' lambâ' ka ulama, pas tapalang, fa in lam yakun ibnuhu aliman, ternyata ana'na pas ta' alim, yakunu hafiduhu aliman, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alim. Alhamdulillah, ya. Ko' ta' bhuto amin aja, yu. Lambâ'. Bân makè ngoca' amin 100 mon ta' lambâ'. Sedekah. Yang coma mènabi orèng ka'dinto bâdâ orèng sè cerrè' ternyata ta' lambâ', tèngghâl jhâ' ghir-ghighiri, ghâruwa asli manossa. Karna jhât manossa ka'dinto nèng dâlem Al-Qur'an ècèpta cerrè' kabbhi. "Wa kanal insanu qatura," manossa kabbhi ècèpta bân Allah Ta'ala cerrè'. Dhâddhi mon bâdâ orèng bângal asadhâka, leppas dâri cerrè'en, ka'dinto berarti keluar dâri sifat kemanusiaanna, berarti orèng ka'dinto insyaallah ampon lastarè berjuang. Sehingga kalimatta, "Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum." Berjuang empèyan è jhâlân Allah kalabân artana sampèyan, mon ta' andi' arta, maka kalabân tenagana bhâdhânna sampèyan. Dhâddhi arta èpakadâ'. Sehingga ulama adhâbu, "Hasibtut tuqa wal juda khaira tijaratin." Engko' rè yakin jhâ' mon tako' ka Allah, wal jud bân lambâ' khaira tijarah, palèng bhâghussa ghâng-dhâghângan sè ngasèllaghi. Amin. Pon, saka'dinto pamator. Mènabi bâdâ lopot, bâdâ sala, kabâlâ ghi' buru lè pessennè sareng kèyaè, ko. Saporana sè sobung bâtessèpon. Ta' noro' acabis, asul-usul, bân. Wa' tan pathor sè acabis neng-neng. Ta' noro' acabis, nambâ ta' nambâ. Neng, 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 neng. Jhân pas ètanya'aghi marèna apa'an èssèna, padâ ta' tao kèya. Paghun nèko, wa', dâ' remma pidato, lebur. Èssèna apa, ko' padâ ta' tao kèya. Apa kèya, yu? Tèdhâ jhâ' bur-lebur. Sè penting sampèyan la tao apa maksodda sè ghellâ'. Apa'an, mayu? Adâ' la kaloppaè. Ghulâ nerrangaghi ghellâ' bel tana, ya. Kèpon sakalè. Saporana nèki. Mènabi bâdâ sala, bâdâ lopot, nyo'on sapora ka'dinto kèng budhuna Muhammad Musleh Adnan, mènangka bâdâ bhârâng sè lerres mènangka kèng fadl dâri ajunanèpon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.